Kasangwanan ti piyesta ti Paskwa ammo ni Jesus adimtengan ti tiyempo nga ipapanaw na dito'y lubong ken isusublina iti Ama. Inayayat na dagiti tattao na dito'y lubong wen inayat na ida agingga iti panungpalan. Madama idi ti pangrabi ni Jesus ken dagiti adalan na. Inserrek ti diablo iti panunot ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, aliputan na ni Jesus. Ammo ni Jesus nga inted ti Ama kenkwana tinaan-anay apan nakabalin. Ammo na met anaggapo iti Dios ket agsublinto iti Dios. Iti kasta timmakder ni Jesus iti panganan ket inikkat na ti kagay na sa nagbarikas iti tuwalya. Kinargaan na ti maysa a palangga na iti danom ket binugwan na ti saka dagiti adalan sana pinunasan ida iti imbarikas na atwalya. Idi dumanon ni Jesus ken Simon Pedro, kinuna ni Pedro, Apo, bugwam aya dagiti sakak, saan mo pa'y amaawatan ita no anya ti araramidek, ngem maawatam tumet laeng, insong bat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, Uray kaano di mon to bugwan ti sakak. No jak bugwan dagiti sakam saan ka maibilang nga adalak insong bat ni Jesus. Apo, kinuna ni Pedro, saan lang arod adagito'y sakak, ngem oray pa'y dagiti ima ken ti ulok. Kinuna ni Jesus, tinakadigosen, saan amasapol, saan na amasapol ti agbuggo, tanadalusen. Malaksid dagiti saka na. Nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Ammo ni Jesus ti manglipot ken kuana. Isot gapo na kinunana, nadalos kayo amin, malaksid ti maysa. Iti nabugwanan ni Jesus dagiti sakada nagkagaymanen, ket nagsubli iti lugar na iti panganan. Maawatan nyo kaditi kalkalpas ko nga inaramid kada kayo, sinaludsod na. Awagandak iti maestro ken apo, ket umno ti kunayo tapudnumet. Pudnumet, ngarod no siyak nga apo ken maestroyo binugwak dagiti sakayo. Ribbeng yumet ti agbibinoggo iti saka. Tainikkan kayo iti pagpatulad. Tapno aramidan yumet akas ti inaramid ko kada kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good afternoon. Adda tayo iti tridoo, talo nga aldaw. May sa liturhiya da iti Apo tapno nalawag kanya tayo niya. Mairugi tatta, maudi apang rabii, no paliiwan nyo, mang bendisyon, mang konsagrar tayo, ti ad-ado a hostya, ta maidulin ijay repository, aging gana nga bantayan tayton madamdama, into no bigat, tinto lama aramid, 7 last words, ken, nyanaganan, Holy Communion, awan timisa no bigat, hampay ay kanayon na. Haan nga mang konsagrarin ni Apo Padi no bigat. Iso dayjay, may sa liturhiya daytoy, aging gana, nga into no bigat, anda santuan a komunyon, ta ipapatay ni Apo Jesus. Ino Sabado, awan ti schedule, Black Saturday, awan nablakan, awan agkarkararag, agmid-meditate, awan pa'y ti agpipiknik, awan pa'y ti agkakamul takarayan. At dapadi nga nagkuna. Amin nga pa nagdigos di baybay, ito no si Mana malmaus. Nagado ka ngay punpunda. Dawa di dyan, hangad to'y di dyan ata awan mo. Kano ko natay kumama nga, amin nga pa nagpipiknik na karayan, maidalan. Laman na tagong ko. Awampay, hampay nga panawon tiragragsak, Sabado de Gloria, hampay nga Sabado de Gloria, Holy, Santuan de Holy Saturday de jay. Aging gana, nga pabaruan tayo, ti apoy, aging de jay tumisa, de jay bihilya, ti pangrabi, mapabaro, ti apoy kindanom, isuntulaeng ti panakaitid ti bendisyon. Iso nga napaliiwan nyo no madamdama awan ti bendisyon. May sa liturhiya da ito'y manipod tatta, into no bigat, aging gana no malum no Sabado,
may sa liturhiya dayta isong na imay katatakang ka imbay no bigat wonon to sa kurang dayta haan nga kumpleto. Tamaawatan tayo. Tanudadduman ka at bisita tayo napantay maaminan. Iguyod yu idad to'y hanyo nga angkay nga agpaguyod nga mapanijay. Norinog yan dat agbibidyo oken napangkay matanhaan isudat iguyod yud to'y. Tamaawatan tayo ti liturhiya. Tapno ammo tayo no anya ti kaipapanana diti aramidan tayo. Isugarod nga no dadduma ka haantay mat ammo nga ilaban tano datay mo no dadduman. Gaputa si kamot at dalapatnan, ay Biyernes Santo, agkarkarod-kod kami, ijay titilapian, at damot tubay to na, awam manan, te ako laytan, aguray-uray manan, agiray-iray manan, nalpasan. Kurang nga liturhiya. Kida ito iti alimpatok, anya ngamin tinailungalong tata, at datalo nga pukusan tayo. Anya dayjay, Institution of the Eucharist, pan nakailungalong tinasantuan amisa, Institution of Priesthood, panakailungalong tipadi. Ken Commandment of Brotherly Love, panangikuman na iti ayat iti kabsat. O muna, Institution of the Eucharist. May inlungalong ni Apo Jesus ti Eucharistia. Kasano nga napasamak da ito'y? Nung nangag tayo ti umuna nga maibasa, daytoy piyastan nga aramidan data, idi pa'y laeng panawon ni Moses, anya tinapasamak, bilin, daytoy nini, no, nanggagyo daytoy. Anya ti kunana ti, umuna nga maibasa, ti Exodo, anya ti kunana, kada kayo, daytoy umuna abulan, daytoy, ititawan, ipakaammoyo, anya ti aramidan, mangala, iti, unblemished lamb, awan pakapilawan na nga lamb, either ubing nga karnero ag makatawan, to be specific, makatawan na laeng, no 2 taon na, baak data nga karneron. Kalding wenno karnero. Anya ti aramiden nyo. Dakay nga kakabalay, partsin nyo, maituno. No, haan nga kabailan ti sa nga pamilya nga sidaan, mabalin ti kaaruba. Ngam do dito Salcedo data ka, kaya data may sa kalding. Awan ay idulin daa. Mabalin na kakaaruba. Kaday jay dara na, ikaanyo ko na, ikaanyo iti, anya na ganan, ti unleavened bread, tinapay nga awan ti libadura na. Awan na ilalaok. Riya ti tinapay nga awan libadura na. Kaday jay dara na, ikabilyo ti bautak, idta, dayta hambak kumati balayo. Ta lumabas ti angol, lumabas ti patay. Kano makita na, nga da kayo, tattao na kayo, pinili na kayo ti Diyos, da kayo nga udyo ko na, labsan na, iso nga haan nga natay, haan nga naangol ti pampamilda, gaya anak da. Kananipod idin, rinamrambakan da atinawan, dayta a piyesta, kunada da jay piyesta ti Paskwa. Piyesta ti Paskwa, ikaanda pa'y iti kasla ko mga ikaanda pa'y awan libadura na ken bitter herb, napait nga mula datay ko makapapait. Idi in dramatize mi dayto ijay seminaryo ka awam ti nyinaganan awam ti karnero nga magatang tabigan. Anya nga rod karnikal ding kay umuraga, ituno yo laeng. Ikaanyo agpaaramid kayo ti tinapay nga awan laok na asin, asukar, baking pa awan nga pulos tilaok na ikaan nyo kagapot awam met summer met awam met ti papait nga mula kapilitan ang pariyati nang ikaanan mi kasdi ti kanenda keday ta tinawon nga rinamrambakan da nanipod day di pan nakaisalakan da kani Apo Jesus ken dagiti adalan napandalaeng nakipiesta piyastan dagiti Hudyo dayta napandamot nakipiesta, iso daytoy maibasa. Nga napandamot isagana yo ti pagpiestan ti Paskwa iti maikadwa-akad sa aran, mabirukan yo ti tao, isagana yo imbaga ti amo nga dito iti pangisaganaan ti pangrabii ko nana. Kanya tinaaramid. The same, idi mangmanganda, karnero, at tinapay awan libadura na, uminom damot ti kupa, ti arak, grape wine, sada umangan mo ti bitter herb.
The same day jay, agkan kantada mo dagiti himno, anya dagiti himno nga kantaan da, depende kanya da jay, awan mo ti, awan nagbati di panunot ko no, anya dagiti Hebrew word, no Aramaic word nga kantaan da, datay nga tamot ta na, bagi kendara, nakagaygayad nga tamot ta kantayon Ngam anya tinagdumaan na, DJ Piesta ti Paskwa, ken ni Apo Jesus. Kas ano nga nagbalin a Eukaristya. Di balikas, ipsisi maberba, naggapo nga mismo, ijay ngiwat ni Apo Jesus. Anya ti kuna, naggapo di sobil na, di ngiwat na, anya ti kuna na, daytoy ti bagik. Nya? Nga maipaay kada kayo, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Awan ijay rito da, ijay misteryo ti Pasko da jay, ni Apo Jesus tinang ibaga. Nangalaman ng tikupa, daytoy tikupa, tidarak, maibuyat, kadagiti tattao, kadagiti adu at tattao, tapno mapakawan ti basbasol. Awan iji litoryada dayjay. Ngem ni Apo Jesus tinangibaga dayjay. Isu tinagbalinan na nga umo na amisa. Dayjayon ti first mass. Aging gana, but the first mass, dahi na uding ipinangrabiin ni Apo Jesus, kinday ito ramrambakan tayo tata, haan nga, tultuladom laang nga, 1,363,000 iti misa nga naaramid, the same, one in the same, awan nagdumaan na everyday, inaldaw, di Domingo, iso nga iso dyan na uding ipinangrabiin ni Apo Jesus, haan tay laang nga ilaglagip, haantay laeng nga ilaglagip. Tano ilaglagip tayo, sa bali di ilaglagip. Kala ko mano, ay, natayon, niwakon, ilagip tayo lang niwakon, nyat sura na idi, na luumag, na cute mat. Kasi ilagip tayo laeng, haan lang ilaglagip. Yadadayom Apo. Ni ko mamam natin ang baka dandani garuden kasi akti maging basol. Ay han lang nga ilaglagip tano ilagip mo, awanen DJ banag ngam ilagip mo haan? Hello. Awanen di banag ngam ilagip mo, haan nga ilaglagip. Just remembrance ko na do this in memory of me. DJ me nga word ni Apo Jesus nagdakkel nga discussion DJ mabali mo nga i-explain DJ me. Iti exam mo uray 8 nga pages nga papel mabali mo i-explain daya. Anya ti kunana the inner being of Christ na ununod nga kaunggan ni Apo Jesus di katatao na agraman kina Dios na kin katatao na mabalin di panangibaga na nga panangilaglagip yo kanyak. Iso nga kunada no buybuya kayo ti crime scene. Nagitay suko kuma. No kayat da nga tula ay nya naganan reenactment kunatayo daya nya. Tapno mana tiliw dano kas anot na pasama ko ma simres di unag tibalay linukatan no adda kilabban awamot inong adda masida awan imbuong na awan lata masida pinakulan na di maturog tadi nga nangitid da iso nakatayan na reenactment kumadayang not just a reenactment dito araramidan tayo tinasanton na misa haan lang a reenactment haan lang a pakalaglagipan panangilaglagip no dige the first and the same mass. Daydiin mo na amisa kintata, the same nga misa ni Apo Jesus. Iso di aramidan tayo. Anya di ba nagbalin na, ang doblian tayo manantap na agreview tayo, kakapintas na nga pa nang i-discuss. Anya di pagbalinan na nga, anya na ganan, di consecration at dati transubstantiation. Hello? Napudot, bagbay kanya siyak, nabasa dati panyokon. Anya ti transubstantiation, the substance, anya ti substance. Dahiti ko mamaik ti substance na, adda girit-girit na, adda sweets na, this is the substance. Anya na ganan, ti idea ti Mike, ore katam dati substance, adda idea ti Mike, adda Mike. Anya daya pang papigsa ti sao, nagkanta ka ti my way, I did it my way, nadamay na namay mayataan. Ngam gabot agkuti-kuti daya puon ti Mike ti video okay, ikam ti tape na tapnoan nga agrarek. Mabalim mo nga ibaga ti Mike nga daya, ngam this is the substance of the Mike nga giiganak.
Ngam daytoy, di transubstantiation, di substance nga mismo, di bagi kendara agbaliw. Haan nga jinagan laeng abagi kendara ni Apo Jesus, di mismo nga hostya, agbalin abagi ni Kristo. Agbalin adara ni Kristo. Isong ano akulait ka, kukunam, apoy kanak man tinapay, tinakagpakumunyon, kunampay laeng, agadal ka mo, basit, umay ka mo, makiseminar, tinapay, kunampay laeng, jay ipakumunyon, blessed sacramenton, bagi ni Kristo, dumawatak man tinapay, tinagpakumunyon, dahi ta kita di ka nga dumdum nga gidi seminar. Sadot ka seminar. Napanak imawat ti tinapay, kunampay laeng, bakit ang ka-Kristyanon, agbaliw di substance na. Isong ano na konsagraran niya po padi, agbaliw, transubstantiation, agbaliw di substance na. Kasano pa nagbalin na nga agbaliw, umuna, ni Apo Padi na ordenan. Ni Apo Padi na ordenan. Uray ilibas ni Pastor Ray ti umay mangkonsagrar dito, isurutan na maamin, agbasa mo tan buludan na matabado kon, uray surutan na amin, ngawan nakakit-kita, tanalaing mga nang surot. At damo amin, tinapay kinarak, nohaan nga naordinan, haan tulat nga balid. Madamdama, tapikan tayo to the institution of the priesthood. Isa di jay, di padi na ordenan. Masurot na di substance na, masurot na di materialis na, anya di matter na. Anya ti matter na. Tinapay nga awan libadura na, inaaramid nga awan, no adda nang ilibas nga nangikabil ti asin, no asukar nga pagpasamit, ijay hostya tayon, invalid di misa tayon. Di jay grape wine, di jay mumpo kuna tayo, pure nga grape wine, no, adanang nayon ti pangpasamitan invalid di misa tayon. Haan nga maamin mabalin nga agaramid iti misa, arak ti misa. At dalaang dagiti palubusan ti simbaan nga naikan ti restriction no kas ano ti panagaramid. No agaramid kayo ti tapoy yung arak wano rambutan, dahil so adudtoy, wano kakao nga product ni Mayora. Mabaling nga agaramid, ngam no nga pinalubusan ti simbaan haan, grape wine. Pure dayjay, awan ti mailaok apulos, once nga adda nangilaok na dadaulen. Nulukumot na iberson ta sinukatan na ti gaputa mambartek ni Apo Padi kunana, bagkatanak agin inumon, sinukatan na mo ti whiskey, kunanan to man ni Apo Padi, invalid di misa hangos usto dayjay. Misa. Maikalo, di form na, ti form na, surutin na, di required nga aramidan ti simbaan, ken di bilin ti simbaan, and with the intention of the church. Uray no siyak nga padi, no aramidak dayjay, outside the intention of the church, aramidak nga manglukluko aklaeng invalid dayjay misa. Matter in form. Dayjay tinagbalinan na dayjay, iso nga agbalin di substance na, iso garod nga, gunam-gunam kada kayo, agpapada tayo, uri yan naggapwak nga parokya, pangaasyo, tano adda makita yung nga umay makimisa no, kasar, adda birthday, agbunyag, una dagpamunpon, nga saan nga sa bali ti pamati na, iso nga iyan announce ko, kalbitin nyo haang kapay nga mabalin nga agkomunyon. No napang kayo imalis ti sabali nga pamati ka nagpabunyag kayo, masapol nga ma-accept kayo, taapaya matagilagan ti pamati di jay. At naggapo nga parokya, imay naksininger di may nga nanang, ta imbagak iji eskwela ta adumot ti agbasbasad di nga haan nga katoliko, haan kayo nga agkumkumunyon nang kayo katoliko. Apaya, ibagadan nga iso di hostya, wan gimatang dati hostya tayo, bat haan nga consecrated, haan nga blessed sacrament. Ibagadan ton nga mabaling nga agpadpada, never nga agpadpada, tahaawan ti padi nga nang konsagrar kanyada. Kakunana ginanang apay nga mo palubusan, dagiti ubing nga agkomunyon ka dati ka mabalin mo, baka na in-explain mo, di padi nga manyula na awatan, madi. Da kayo mga katoliko, hangkay mapanji sa bali. Tadda ka napan, sada impulong kinapupadi, apo na pang kami mo, ijay bangir, nagkomunyon kami, kanya nga ruti ko na niya pupadi, kanapang kay nakimerienda Na si ato naranaan nyo tay fita, di adado ko ma.
Haan taapa yan, ibagayong agpadpada, never nga agpadpada, ta consecration nga rod dayjay. Matagilagan di jay pamati tayo, matagilagan di bagi ni Kristo, ibagayon ton nga, amin nga nakita yun ta nga hostyan, bagi ni Kristo, haan nakonsagraran isugarod nga adda silaw na, the real presence of Christ, pudpud nung adadta, nabiyag si bibiyag. Maialis ijay, iso nga si kang akulat tinagilagan mo, ayan na ti pamati. Si ka nga nagkomunyon, nakabaybayag ka agkumkomunyonan, haam mo nga impapuso isuna, ayan na ti institution of the Eucharist, ayan na ti Eucharistia ti biyag mo. Bagi ni Kristo. Anya ti bunga na kanya tayo, pasantuan na tayo. Pasantuan na tayo. No agkumkomunyon ka, kaawan epekto na kanyam. Sa ludsudo mo, no apaya nga awan. Agkumkomunyon ka, kaawan ti panagbaliw. Sa ludsudan tabagbagi mo, no apay nga awan. Baka uray no awatan pisikali ni Apo Jesus, ng baka nagaburan mo tigura, tangsit, sakit tinakam, rurod, insecurities. Apay nga hanga agbaliw. Supposed to be agbaliw. Paspasan po na kangarod. The institution of the Eucharist. May kadwa institution of priesthood. Inlungalong ni gapot at the Eucharistia, inlungalong ni Apo Jesus ti kinapadi. Sino ti makakonsagrar nga agbalin nga bagi kendara ni Apo Jesus? Uray madrehaan. Haan nga naordenan, tay laeng naordenan apadi. Eucharistia equals padi. Namuyot ko na ni St. Francis of Assisi, if I'm not mistaken. Yes, St. Francis of Assisi. Dikon isuna, han nga nagpa-orden. Apaya, makita na di unworthiness na hanapan na kaikari. Kunana, if I see an angel and a priest, I would bend first my knee before the priest and then to the angel. Kunana. No makakita ak iti anghel ken padi, agparinto mga nga umuna iti sangwanan ti padi. Santo de jay anghel kunana apaya di anghel babaunan ni Apo Jesus ngem di padi isuna laeng ti makaiyeg ditoy lubong ti bagi kendara ni Kristo haantay nga maawaten no awan ti padi. Isugarod nga ilunglungalong mi ibagayo kadagita annakyo kadagita kakadwayo ta agpadi apaya awanen ti papadi lalakay kami agsasakit kami agda-diabetes dan. At damo mangibaga, sayang Father, kunwari, ibabaong ko Father nga madida makayat ngam kung kunanalaang nasakit ka noon nakam na, apaya, sayang, nagwapo. Di na siya at nagwapo tapa dita, urang agsersemunan ka, doon makimisa. Kalakan niya, agtambli-tambli nga, awan lata. Uri ka pa, tambli-tambling kada visual, no talaga apangit, awan lata, suryab ka nga rod. Nagmayat ko man nagwapo na, wow, nagwapo di pa din na, taga Salcedo, wow, imado, tinakimisa, naka-holy, very good. Feeling na mo ni nanang mo't ka, ay, han, Father, gwapo, panag ko nam laeng mahamot. Apaya awanan, no awan ti pati, where is the Eucharist? The dignity of priesthood. Nagrigat ti agsagat. Papanan na, isungurod nga, pray for all priests, tatal daw ti papadi, ikararagan nyo dagiti papadi, nagado nga marigrigatan, nagado masulsulisog, nagado ti mauawanan ti bokasyon, apaya, ti kalaban agtrab-trabaho, the devil is working, apaya, one failure of a priest, agragsak ti demonyo. Imagine naman nga confession ti maited, di may sa apadi, mano amisa di maited na mano nga komunyon bagi ni Kristo mapasanto da. Iso nga no nagdi di may nga padi, no nag-failure di may nga padi, no protestaan yung nga taga Salcedo, padasin nyo agprotesta, di kay pala na yaw-out na protesta yun, agaw-awid akon. Lailayat yaw, takitaan nyo, unman, ang kayo mo inaplayan ko, nakmot. Pray for priest. Sino ti padi nga ng bunyag kanyam?
Sino ti padi nga nang kasar kanyayo? Sino ti padi nga nang tid nga muna ti first communion kanyam? Di yun sa magamin ipatpatag ta first communion nyaw. Hello? Malagip yun pa na sino ng first communion kanyayo? The first time nga inawat mo tabagi ni Kristo, sino nga padi? Diyak amon, Father, basta di ubing kami ka, nagbelo-belo kami, nagpicture-picture. Balbalatong nga pamati. So mula nagkomunyon ka, imbes nga nakafocus ka kini Apo Jesus ka, sa bali mo te, thank you, Father. Adaya, thank you na, amin ko na maa. Papispisang kanto pa'y. Bagi ni Kristo. Kada kay nga ako light gasim data bagi ni Kristo. Diyan mo no sino kanya yung ako light dayay. Ti bagi ni Kristo. Amen. Ayay isa bang order mo dayay na may munto alaang. Bagi ni institution of priesthood. Sino ti makakonsagrar awanan isong or nga ikararagan nyo ti padi agkurkurang ti padi. Kunada mo dagiti awisag nga agpadi, kayon agpadi, ay, agpadri di pamilya ti kayat ko, Father. Padasem ti mga sawa. 2 years la data kita haam na umakan ton. Agtupul ton, nakaburburang ton. Data siksina, patsyem. Pintas pa ilatataa, padasem. Ikarit-karit na dagita kanunub-nubya da. Silang tumula ka uyong ni nanang mo kita. Kaya pa, no awanti padi, awanti Eucharistia. May sapay, imagine sino, gamagin nyo kada kita kakaarubayo, ado ti gagayem ko nga papastor. Nung mabalbalin, handa ko mamagasawa ng agpastor. Sino ti makaitad ti biyag na, para iti nasanto na Eucharistia. Sino ti mangkarit nga mangisagot ti biyag na para kini Apo Jesus? Sino ti mangtalikod iti kung kunayo nga pagragsakan ti lubong para kini Apo Jesus? Oh. Sino ti mangibaga nga mangisagot talikodan natin, da kayo nga nababa nang talikodan na di ko, nagado nga sa santo, tinalikodan da di sa nikwada, tinalikodan da ti dayaw da. Nagaya kadwamid di nag-formation kami at da veterinarian, nagtrabaho. Ngam kaya na tagpadi, maordinan to pa lang, di may samestron, nagisursuron. Ada pa istorya ti tagabayong agisursuro di Estin, nabayag nga professoren. Lalakay pa dagiti papadi kay eskulaan nan, na-realize na haanlat nga iso, nagsubli. He was earning up to 80 to 100,000 a month. Kurang di biyag na. Ta sa bali at ibiyag ti kinapadi, sa bali adirag, wan na bannog, narigat, nagadot sulisog, nagadot ti pakariribukam, nagadot ti sakit ti ulom. Tagtrab-trabaho nga ti kalaban. Ngam jay inner joy nga maparakin ni Apo Isus jar aramidam. Isugor nga ikararagan nyo, dagiti papadi, dagiti mayat nga agpadi, hanyo nga imot. Ikararagan nyo. Apihan nyo nga patsyan nga, no adagpadi iti pamilyayo ka, up to 7th generation ka, promise ni Apo Diyos nga isalakan na ta, puliyo, aging gana ti maikapito nga henerasyon. Laman? Oh! Kuno awan nagpadi ta pamilya after 7th generation kuna na iji Old Testament. Kaga po matakas jayon dagitay magkakabsat ko kada kakaanak akon handa mo makimismisan apaya adamot padi mi baliktad. Imbes ko mga isudak kanayon nga makimisa ka adamot padi mi anmot ang aday ti rason ngam in promise na. And he will take care of your family kunana. Kuno daduma ka baring-baringan tayo kaslamat ibagada nga aleng-aleng laeng. Narigat May ikalo nga bilin, commandment of brotherly love. Commandment of brotherly love. Sino tinangilungalong ni Apo Jesus?
Kitaan nyo, oray, si dadata apatayon dati padi, adda aksyon ti simbaan nga agibales? No. Anya ti ibagana? Love. Inattempt nang inassassinate ni Pope John Paul II na panji pagbaludan, pinakawan na. Iso nga nata pamatim, kay ibagbaga na ibilbilin na nga guraom ni kabsat mo, hangos usto nga pamati daytan. No data pamatim kay ibagbaga na ka, hamo awisan nga umay aggatod apaya, hamo mga karelihiyonan sa lawasaw nga pamati data. No ti pamatim kay ibaga nang addabayas mo gapot hamo ka pamatya na mo, an nga kasya ti panursuro natin, imbaga ni Apo Jesus, anya ti kunana, love your enemy, ayatem takabusor mo, pray for your persecutor. Ikararagam ti mangirurumangking ka, day tatibilin ni Apo Jesus. Iso nga di ti ibibiyag tayo, awan ti bayas, iti dadduma, agserbi tayo, sinuman, awan ti idumduma na, gayumom amin, kabsat mo amin, agserbi ka iti amin, awan ti mapilpili. Kano data pamati ka, da isuro na nga madi nga, guraom, hamo kasasa o isina, sa angaws oston, pamati, awan ti kasta nga bilin ni Apo Jesus. Awan ti balis kanya na, taapaya, forgive. Dagiti ti talo nga ilungalong natatangal daw, dahito nagpintas nga liturhiya tayo. Kano pampamunot tayo di jay, no mariri na tayo di jay, no ipapuso tayo di jay, anya pala ti beruken tayo. Anya pala ti tartarigagayan tayo, no hanga agsublikin Kristo. Anya ti inaramid na, isuna, Diyos isuna, at the same time tao. Anya ti inaramid na, binugwan na ti saka dagiti adalan. Anya ti kunana, no naawatan nyo di inaramid ko kunana, aramidin nyo mat. Kaya na nga sawan, agsisinerbi kayo. Anya ti panang buggo ti saka. Kunana, no nakadigos kayon, kunana kin Pedro ta, bugwang pa iti ulo kada imak, no nakadigos kayon, nadalos kayon, malaksid ti saka, ijay nga rod ka tapok. Kaamuyo ti saka, iso ti karurugitan kanyada. Siyempre si kamot at least pot na mga tatangarod ka, inaramid na, inyat inaramid na, puts pa. Madika pa, niya po, isustim mo na nga ng puts pa kadagiti adalan na. Kinapakumbaba. Panagserbi nga awan ti berberoken, awan ti ilaklaksid na. Kanya ti kunana ing kayumat, aramidon yung magkadagiti kakabsat yo. Iso day pagpatulad na, iso day washing of the feet. Kinapakumbaba. Kay sungaron nga tata, panakailungalong ti Eucharistia, panakailungalong ti padi, commandment of brotherly love, ti panagiinayat kadagiti kakabsat. Dagiti kang runaan ng ibaga na tata. Kada ito yung aramrambakan tayo, tinawon aramrambakan tayo, tunggal Eucharistia, laglagipon tayo, ti kinamanagayat ti Diyos. Inlungalong na ti Eucharistia, inlungalong na ti kinapadi, in command na ti panagiinayat. Tunggal awatem ni Apo Isos, bigam dayta, nga kinatanok ti Diyos, kinatanok ti inaramid ti Diyos kada tayo. Isugarod nga naggasat tayo. Ala kakabsat, kabayatan ti panangramrambak tayo, dahito talong aldaw, nga liturhiya tayo, nananamon tayo kumatikin na managayat ti Diyos. Bigam tayo kumatikin na managayat ti Diyos. Ilunglungalong tayo kumatikin na managayat ti Diyos. Tadi dyan mula ti berberoken na kanya tayo, no masurutan tayo ni bagbaga dito pamati tayo, awan ti beroken tayo. Kompleto dito akin na Kristiyano. Ita agundaway aramidan tayo ti pamuggo ka dagitoy kakabsat tayo agsagana dagiti mabugwan. Dagiti kan nawan nga saka ti mabugwan maikati sapatos ken tsinelas.